Ngemil sebelum terbang, dia ngemil di pesawat sambil nonton Dragon Ball. Biasa begitu. Tio, udah nggak enak. Ada bapak-bapak, dia di tengah, gua di window, ada bapak-bapak sampingnya. Oke. Terus terbang. Biasanya pesawat terbang dia juga udah terbang kemana nggak tahu. Oh gitu. Pesawat terbang dia juga terbang. Dia juga terbang. Iya. Nah yang nggak enaknya udah di atas pesawat. Oke. Dia ada gimana ya? Apa? Ngoroknya itu ada tipenya. Coba. Yang pertama tuh dia tuh mendiamkan orang. Seperti senyap. Yang kedua, kayak kita nyalain motor yang nggak bisa nyala. Oke. Nah yang ketiga, yang berakhir dengan bapak itu Ultinya. minta sama pramugari, saya boleh pindah nggak?